السلام عليكم mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم غادي نديرو exercice numéro 2 في la leçon de décroissance radioactive. Alors, هاد l'exercice هذا est très important لانه فيه des questions اللي هما مهمين بزاف وخصك تعرف كيفاش تتعامل معاهم. Alors نحاولوا نقراو هاد l'exercice. Alors عندنا le nucléide de tritium اللي الرمز ديالو هو H13 اللي هو c'est un isotope de l'hydrogène. قالوا لينا est radioactif bêta moins. Sa désintégration donne lieu à un isotope de l'élément hélium. Ça veut dire que le tritium, il se désintègre pour donner l'hélium. La première question, écrire l'équation de désintégration. La deuxième question, قالوا لينا, on dispose d'un échantillon radioactif de nucléide tritium contenant N0 nucléide à T égale à 0. يعني اعتبرنا ou bien خدينا واحد l'échantillon كيتكون من N0 de nucléide à T égale à 0. Soit N le nombre de nucléides tritium dans l'échantillon à l'instant T. يعني في واحد l'instant T عندنا un nombre de nucléides اللي كنرمزوا ليه ب N. قالوا لنا le graphe de la figure ci-contre, ça veut dire هاد la figure هذا, il représente les variations de ln de N en fonction de temps. قالوا لنا بلي انه هذا le graphe هذا اللي عندنا هنا, il représente la variation de ln de n en fonction de temps, وهذا le temps هذا عندنا بال an بالسنه. La question اللي عندنا هنا, calculer le nombre de noyaux initial, ça veut dire N0. La deuxième question عندنا, déterminer la demi-vie T1 demi de tritium. La troisième question عندنا, calculer le nombre de noyaux restants à l'instant T1 demi. Ça veut dire à l'instant T1 demi, اشنا هو le nombre de noyaux restants ou bien le nombre de noyaux non désintégrés. La dernière question عندنا, au bout de combien de temps 75% de noyaux initial auront-ils disparu ou bien désintégré? Soit نقولوا disparu ou bien désintégré. Donc قالوا لنا في هذه la question اشنا هو le temps فاش غادي توقع la désintégration 75% de noyaux initial. Très bien. Alors حاولوا تجاوبوا على هذا l'exercice. Donc scannez le tableau, خدموا هو الاول l'exercice عاد شوفوا la correction. Alors, la première question عندنا, écrire l'équation de désintégration. Donc, عندنا le tritium, اللي الرمز ديالو HN3, il va se désintégrer pour former un isotope de l'élément hélium. اللي الرمز ديالو هو HE. ما عرفناش شحال عنده في ال Z وما عرفناش شحال عنده في A. Puisque قالوا لنا بلي انه هذا le tritium est radioactif bêta moins, ça veut dire بلي انه la particule émise هي l'électron اللي الرمز ديالو هو e moins 1 0. حنا خصنا نحددو A و Z, وباش نحددو A و Z, on va appliquer les lois de Soddy. Donc selon les lois de Soddy, اش عندنا في هاد les lois هادو؟ عندنا la conservation de nombre de masse, ça veut dire بلي انه هاد 3 هادي غادي تساوي A plus 0. وعندنا aussi la conservation de nombre de charges, ça veut dire بلي انه هاد واحد هادي واحد غادي تساوي Z moins 1. Donc A est égal à 3 et Z est égal à 2. Ça veut dire بلي انه هاد hélium هذا عنده في A 3 وعنده في Z وعنده في Z 2. Donc l'équation de désintégration, donc l'équation de désintégration, نعاودو هاد l'équation هادي ونعوضو A ب 3 و Z و Z بجوج. عندك تلقى A و Z وتحبس. لا، حنا راه l'objectif ديالنا في la question هو نكتبوا l'équation de désintégration. Ça veut dire غادي نعاود هاد l'équation هادي. Donc عندنا le tritium غادي يعطينا hélium 2 3 plus l'électron. Très bien. Ça marche. Donc كاين اللي ممكن يقول ولا يتسائل واش هذا c'est un hélium، لانه l'hélium اللي معتاد عندنا عنده في Z égal à 2 وفي A égal à 4، mais هذا عنده في A égal à 3. Oui, هذا c'est un hélium, c'est l'isotope de l'hélium, c'est l'isotope de l'hélium. هادشي علاش قالوا لينا isotope de l'élément hélium. Ça veut dire بأنه هاد le tritium, il se désintègre pour donner un isotope de l'hélium اللي هو hélium 3. Très bien, ça marche. Donc هادشي اللي عندنا في la première question. Alors دابا غادي ندوزو la deuxième partie في l'exercice. Donc عطاونا هاد la figure هذا وقالوا لنا il représente la variation de ln de n en fonction de temps. عندنا في la première question: calculer le nombre de noyaux initial N0. Donc قبل ما نجاوبوا على هاد la question هادي، خصنا هو نعرفوا شي حوايج في هاد la courbe هذا. Donc ركز معايا. Donc هاد la courbe, il représente la variation de ln de n en fonction de temps. Donc ركز معايا، à l'instant t égale à 0, ça veut dire في هاد le point هادي، à l'instant t égale à 0، غادي تكون عندنا ln de n0. Ln de n0, ça veut dire بلي انه هاد le point هادي، le point d'intersection entre la courbe et l'axe des ordonnées، هاد le point هادي اللي عندنا هنا هي ln de n0، عقل عليها. Donc à l'instant t égale à 0، غادي تكون عندنا في هاد le point d'intersection ln de n0. Donc عندنا حنا في la question: calculer le nombre de noyaux initial n0. Donc غادي نستعنوا ب la courbe. Donc عندنا à partir de la courbe, ln de n0 شحال كتساوي؟ Ln de n0 غادي تساوي 50. Donc لانه قلنا هاد le point هادي هي ln de n0، وفي هاد le point هادي عندنا 50. Donc الا بغينا n0، الا بغينا n0، خصنا نحيدو ال ln، وباش نحيدو ال ln خصنا ندخلو l'exponentielle. Donc l'exponentielle ln de n0, ça veut dire غادي ندخل l'exponentielle في هذا الطرف وغندخل l'exponentielle في هذا الطرف، غتولي عندي exponentielle de ln de n0 غادي تساوي exponentielle 50، وبالتالي غتمشي l'exponentielle مع ال ln، غتبقى ليا n0 غادي تساوي exponentielle 50 اللي غادي تساوي، donc حسبناها لقيناها كتساوي 5,18 fois 10 à la puissance 21. 5,18 fois 10 à la puissance 21. Très bien, ça marche. Donc, il y a la valeur ou bien le nombre de noyaux initial ou bien le nombre de noyaux à l'instant t égale à 0. Donc, إذا كتلاحظوا معايا، هي واحد la valeur اللي هي logique. Donc دائما خصنا نخدموا بال logique. Donc عندنا n0 كتساوي 5.18 في 10 أس 21، يعني 0.00021 مرة، يعني هي واحد la valeur qui est très grande، لأنه دائما الا خدينا غير واحد l'échantillon واخا يكون صغير راه كيكونوا فيه الملايين والملايير ديال les noyaux, ça veut dire ديال n0. Donc هي واحد la valeur اللي هي كبيره وهي logique. Très bien, ça marche. Donc هذه هي la réponse ديال la première question. Maintenant, on va passer à la deuxième question. Donc, بالنسبة la deuxième question عندنا: déterminer la demi-vie T1/2 de tritium. Donc حنا déjà عارفين بلي انه T1/2 كنحسبوها à partir من هاد la relation هادي، T1/2 égale ln de 2 sur lambda. Donc هذه هي la relation باش كنحسبوا T1/2، ولكن دابا ما عندناش لاندا حنا في les données. Donc الا كتلاحظوا ما عندناش لاندا في les données. Donc هادشي علاش خصك تركز معايا وتتبع معايا مزيان في هاد la question باش نعرفوا كيفاش غادي نحددوا T1/2. Donc هاد la question هي سهله ولكن كتبغي شي شويه ديال التركيز والانتباه. Donc هادشي علاش خصك تتبع معايا مزيان باش نعرفوا كيفاش غادي نجاوبوا على هاد la question. Donc باش نجاوبوا على هاد la question خصنا نحددوا هو الاول لاندا عاد نحسبوا T1/2. وباش نحدد لاندا ما عندي حتى شي وسيله الا انه ننطلق من la loi de la décroissance radioactive. Donc غادي ننطلقوا هو الاول من la loi de la décroissance radioactive، عاد غادي نستعملوا le graphe، عاد غادي نديروا l'analogie مع هاد le graphe هذا ou bien مع هاد la courbe هذا. Donc غير ركز معايا وتبع معايا مزيان كيفاش غادي نديرو. Donc قلنا غادي ننطلقوا من la loi de la décroissance radioactive, ça veut dire n de t égale n0 exponentielle moins lambda t, moins lambda t. Donc خصنا هو الاول نحددو لاندا عاد نحسبو T1/2. Donc باش نحدد لاندا خصني نحيد l'exponentielle، وباش نحيد l'exponentielle كندخل ال ln. وبالتالي غادي تولي عندي ال ln de n de t غادي تساوي ln de n 0 exponentielle moins lambda t. دخلت ال ln في الطرف ودخلت ال ln في الطرف، وبالتالي غادي تولي عندي ln de n de t égale ln de n 0 plus ln exponentielle moins lambda t. ما بين القواعد ديال ال ln، الى عندي ln de a fois b كندير ln de a plus ln de b. Donc هذه هي القاعده اللي طبقنا هنا. Donc عندنا ln de n 0 exponentielle moins lambda t هي ln de n 0 plus ln ديال exponentielle moins lambda t. Très bien. Donc غادي تولي عندنا ln de n، غادي نكتب tout simplement ln de n égale ln de n 0، غتمشي ل ln مع l'exponentielle، غتولي عندنا moins lambda t. Très bien. Donc هذه هي la relation اللي غادي نحتاج d'après la loi de la décroissance radioactive. Donc دابا غادي ندير l'analogie مع la courbe ou bien l'identification مع la courbe، المطابقه مع هاد la courbe هذا. Donc الا كتلاحظ هاد la courbe هذا، c'est une fonction affine، هي داله تآلفيه. Donc la courbe est une fonction affine. كيفاش غادي نكتبوا هاد la fonction affine وكيفاش كنكتبوا l'équation de la fonction affine في ال maths؟ Donc مثلا عندنا y en fonction de x وعندنا هاد la fonction هادي. Donc كيفاش غادي نكتبوا l'équation de cette fonction؟ Donc غادي تكتب على شكل y égale alpha x plus bêta, avec alpha, c'est le coefficient directeur. دابا في هاد l'exemple اللي عندنا هنا، y هي ln de n، ln de n égale alpha x. عندنا هنا هو le temps، le variable في la physique هو le temps. غتولي عندنا alpha t plus bêta. Très bien, ça marche. Donc هذه هي l'équation de la fonction affine. Très bien. Donc دابا غادي نديرو l'analogie مع هاد l'expression هادي اللي لقيناها à partir من la loi de la décroissance radioactive، المماثله مع هاد l'expression اللي عندنا هنا. Donc عندنا هاد l'expression اللي جبناها à partir من la courbe وهاد l'expression اللي جبناها à partir من la loi de la décroissance radioactive. Donc الا كتلاحظ معايا هنا عندي ln de n، ln de n، ça veut dire بلي انه هاد l'expression هادي غادي تساوي هاد l'expression. Ça veut dire donc alpha t plus bêta، alpha t plus bêta غادي تساوي ln de n 0 moins lambda t. غادي تساوي، donc انا غادي نقلبهم باش تسهل علينا l'identification، غادي تساوي moins lambda t، غادي نقلبهم، moins lambda t plus ln de n 0، plus ln de n 0. Donc اشنو كتلاحظ معايا؟ كتلاحظ معايا بلي انه alpha t كتساوي moins lambda t، وهاد بيتا هادي راه كتساوي ln de n 0، c'est une constante. حنا اللي كتهمنا هي لامدا، اللي انطلاقا من هاد لامدا هادي كنحسبوا t un demi. Ça veut dire بلي انه هاد alpha t كتساوي moins lambda t. Ça veut dire بلي انه هاد الفا هادي كتساوي moins lambda. Donc alpha كتساوي moins lambda. Très bien, ça marche. Donc ركز معايا. Donc اشنو كتعني هاد الفا هادي؟ Donc الا كتلاحظ معايا à partir من l'équation de la fonction affine اللي عندنا هنا، alpha, c'est le coefficient directeur اللي كنحسبوه à partir من جوج نقاط من la courbe. Donc alpha غادي يساوي delta ln de n sur delta t. Ça veut dire بلي انه delta ln de n غادي تساوي ln de n من نقطة B moins ln de n من نقطة A sur TB moins TA. Très bien. Donc الا حسبت انا هاد الفا راه صافي كنحسب lambda. Donc ركز معايا. Donc مثلا غادي ناخذ هاد le point هادي مع هاد le point هادي. Donc ln de B هي 50. Donc 50 moins ln de N de A هي، donc هاد le point هادي غادي ندير ليها la projection على هاد l'axe هذا اللي فيه ln de N، وبالتالي هادي قلنا هي ln de B وهذه هي ln de A. Ça veut dire بلي انه عندي 48,75 sur TB. Donc غادي نرجع لهاد le point هادي اللي هي ln de N de B باش نلقى TB. غادي ندير la projection sur le temps، غادي نلقى TB اللي هي zéro. وغادي نرجع لهاد le point هادي، غادي ندير la projection باش نلقى TA. Donc عندنا moins 22 اللي غادي تساوي، donc alpha غادي تساوي، donc عندنا القيمه ديالها هنا، الفا كتساوي moins 5,68 fois 10 à la puissance moins 2، moins 5,68 fois 10 à la puissance moins 2 en moins 1. L'unité ديال الفا هي en moins 1. علاش؟ لانه الفا قلنا كتساوي delta ln de N sur delta t. ln de N عدد، يعني ما عندوش وحده. Delta t الوحده ديالها اللي عندنا هنا، l'unité ديالها هي ال en، وبالتالي الفا غتولي هي ال en moins 1. عندنا delta t هي ال en، غادي تطلع الفوق غادي تولي en moins 1، وبالتالي alpha l'unité ديالها هي en moins 1. Donc وبالتالي لقينا الفا كتساوي moins 5,68 fois 10 à la puissance moins 2 en moins 1، اللي كتساوي قلنا moins lambda. وبالتالي الا بغيت لاندا هي 5,68 fois 10 à la puissance moins 2، يعني كندخل ناقص، وبالتالي لاندا كتساوي 5,68 fois 10 à la puissance moins 2 en moins 1. Très bien, ça marche. وبالتالي t un demi ممكن دابا نحسبها. T un demi غادي تساوي ln de 2 sur lambda، اللي غادي تساوي ln de 2 sur 5,68 fois 10 à la puissance moins 2. وبالتالي كنحسب t un demi. Très bien, ça marche. Donc لقينا بلي ان t un demi كتساوي 12,2 ans، 12,2 ans. Très bien. Donc هذه هي la valeur ديال t un demi. Donc هذه هي la méthode باش كنحسبوا t un demi في هاد le cas هذا. Donc ما عندناش لاندا. باش نلقى لاندا غادي نطلق من la loi de la décroissance radioactive. Ça veut dire خصني ندخل ln حتى نلقى هاد l'expression هادي. ملي غادي نلقى هاد l'expression غادي نأطرها، غادي نرجع la courbe. Donc la courbe est une fonction affine، كتكتب على هذا الشكل هذا. Donc غادي ندير l'identification مع هاد les deux expressions اللي عندنا هنا، غادي نلقى بلي انه الفا، هاد الفا هادي كتساوي ناقص لاندا، وهاد الفا هذا c'est le coefficient directeur اللي كنحددو à partir من جوج نقاط من la courbe بهاد الطريقه هادي. وبالتالي كنحسب لاندا وكنعوض la valeur ديالها في هاد l'expression هادي ou bien في هاد la relation هادي ديال t un demi، وكنحسب la valeur ديال t un demi. Très bien, ça marche. وهاد l'exercice هذا راه بحالو تقريبا تحط في l'examen ديال 2012 sciences maths session normale. Très bien, ça marche. Donc, هادي هي la réponse ديال la deuxième question في la partie 2. دابا غادي ندوزو la troisième question.